l'Institut de France. Déjà, l'Institut compte un siècle, la durée, au plus vieux des vivants ici-bas mesuré. L'âme s'entend au plus, reste fidèle au corps. Ainsi les fondateurs de l'œuvre séculaire n'ont vu que le lever du grand jour qui l'éclaire. L'hommage à ce qui dure est un hommage aux morts. Salut donc, gloire à vous, nos aïeux de l'an 4, législateurs qui, las de briser et d'abattre, osent en plein tumulte exalter les penseurs, les maîtres dans les arts qui farouchent la guerre, imposer cet élite au respect du vulgaire, et rendre un surasile aux 9 divines sœurs. Hein, vous aviez compris que les seules victoires, exemptes de retour, de deuil expiatoire, les assauts à la nuit s'épuiseraient bientôt, si des esprits, sauveurs du savoir et du rêve, pour le vrai, pour le beau ne combattaient sans trêve, loin des bruits du forum et loin des camps, plus haut. À leur culte divers ouvrant un même temple, depuis 100 ans la France offre au monde par exemple, chez ses zélés chercheurs, le concert fraternel, des seuls travaux humains dont le triomphe assure à notre insigne espèce un rôle à sa mesure, et force n'est finie d'exaucer notre appel. Les uns se sont voués à scruter la nature, ils arrachent au fait qui meurt sa loi qui dure. L'œil de l'homme est en eux l'impérieux miroir, des soleils monstrueux que nul vivant n'anime, et des fervents de vie au foyer si minime qu'il fallut un pasteur pour les apercevoir. Ces pionniers font luire au-dessus de la foule, dont l'aveugle labeur se répète et s'écoule, la science unissant l'éternel au nouveau. Contre une égalité dont le joug répétisse, d'autres font prévaloir librement la justice, qui tient une balance et non pas un niveau. Leur regard, non moins sûr et plus hardi, réclame tout l'intime univers, tout ce qu'on nomme l'âme, et l'obstiné secret du terrestre bonheur. Sous l'éclat des soleils, éblouissant mirage, ils cherchent l'être, auteur et fin de ses ouvrages, le grand semeur des cieux et leur grand moissonneur. D'autres ont affronté la tâche aventureuse d'explorer le tombeau que sans relâche creuse, au siècle entassé leur fossoyeur, l'oubli, déplier leur histoire écrite sur les pierres, d'ouvrir patiemment les lèvres, les paupières, et l'antique linceul du monde enseveli. D'autres, les plus aimés, car c'est une caresse que de nos sens au cœur leur œuvre enchanteresse, montrent qu'à l'art français, de la nature épris, on reçoit des leçons constamment rajeunies, sans déserter le choix des rares harmonies, qui font du beau pour l'âme une forme sans prix. Fiers d'un premier servage au plus noble modèle, ils en sont demeurés les affranchis fidèles. L'art novice et hardi, mais ce jeune étalon, c'est moins en liberté qu'il achève sa grâce, que sous un fort dompteur qui d'abord la ramasse, pour le mieux enlever au signal du talon. D'autres guettent l'essor des humbles cœurs dans l'ombre, charité sauvant l'espérance qui sombre, les belles actions sans éclat pour les yeux. Ils poursuivent le beau jusqu'à sa source même, dans la vie atteignant sa dignité suprême, dans le mieux aspirant l'infiniment mieux. Ô France, ils ont, ceux-là, pour mission première, d'allier, confondus dans la même lumière, les noms les plus fameux, les plus saints, les plus chers. Leur compagnie illustre la garde sacrée de tes gloires qui sont tes droits à la durée, tes titres au respect plus grands que tes revers. Ils sont gardiens aussi de ta langue immortelle, ils en ont la prudente et flexible tutelle. Ton passé d'âge en âge est fermente et mûri, mais ils ne souffrent pas que le caprice altère ce dépôt qui détient ta verve héréditaire, où la vertu des mots fait scintiller l'esprit. Cette langue est loyale et l'univers l'honore. Sans rival naguère, elle illumine encore les débats solennels entre les nations. Son cristal transparent fait les pactes honnêtes. Elle a du jour vainqueur propagé les conquêtes. Tout pensée qu'on y verse est vêtu de rayons. C'est ainsi que toute œuvre excellemment humaine, par où l'âme décore ou grandit son domaine, toute œuvre auguste
ayant sur l'avenir des droits, trouvant ses créateurs des maîtres et des juges. Chez eux, contre l'oubli, le meilleur des refuges, une cité sans roi qui s'ouvre au fils des rois. Généreuse cité, pour soi seul économe, il prodigue un or qu'on recherche et renomme, plus utile aux lauriers déjà mûrs ou naissants. Des deniers de la gloire, ils n'ont que la gérance. Les palais qu'on leur lègue enrichissent la France. C'est dans leur cœur le sien, qui bat reconnaissant. Tout penseur leur est proche en dépit de l'espace. L'étranger que nul autre en éclat ne surpasse, dans leurs travaux par eux est élu leur second. Car sa race et la leur sont en vain différentes. Un même au souci fait les âmes parentes, et le même idéal sacre leur nœud fécond. Pourtant ils ont, Français, la patrie à défendre. Ils l'aiment, eux aussi, d'un amour mâle et tendre. S'ils ont dû poser l'arme en prenant le flambeau, remettre au jeune bras l'honneur de sa frontière, ils réclament le droit de déployer entière l'aile de son génie autour de son drapeau. Ce libre et fier génie, ennemi des ténèbres, a pour symbole chez les trois couleurs célèbres, dont l'histoire a scellé l'union pour jamais, surtout les deux couleurs voisines de la hampe, où l'inspiration s'épure et se retrempe, les sublimes couleurs du ciel et de la paix.